Sinugbuanong Binisaya with Teacher Myra. Ayong adlaw mga bata, ako ang inyong magtutudlo karong adlawa. Si Teacher Myra. Andam na ba mong magtuon? Bago't magsugod sa atong leksyon, mao kini ang atong mga objectives. Mailhan ang mga alpabeto sa Sinugbuanong Binisaya. Masulti ang hustong tingog sa kada letra o titik, ug mailhan ang mga key pictures sa kada letra. Andam na ba ang inyong mga mata ug dunggan aron mo tan-aw ug maminaw sa atong leksyon? Maayo! Ang alpabeto sa Sinugbuanong Binisaya. Kini ang letrang M. Mao ni ang uppercase M o ang dako nga letra, ug kini ang lowercase m o ang gamay na letra. Kahibalo ba mo unsa ang tingog sa letrang M? Tama! Ang tingog niini kay Sabayi daw si teacher. Ang key picture sa letrang M kay mata. Isulti daw ninyo unsa kini. Sakto! Ang letrang A. Mao kini ang uppercase A ug kini ang lowercase a. Kahibalo ba mo unsa ang tingog sa letrang A? Tama! Ang tingog niini kay A. Sabayi daw si teacher. Ang key picture sa letrang A kay apa. Isulti nato dungan kita. Apa. Correct. Ang letrang T. Mao kini ang uppercase T. Kini ang lowercase t. Unsa man ang tingog sa letrang T? Tama! Ang tingog niini kay T. Sabay tang moingon mga bata sa tingog sa letrang T. T. Ang key picture sa letrang T kay talong. Unsa kini mga bata? Tama! Kini ang letrang Y. Mao ni ang uppercase Y ug kini ang lowercase y. Kahibalo ba mo unsa ang tingog sa letrang Y? Sige daw. Okay, ang tingog niini kay ye. Ye. Sabay daw tang tanan. Ye. Ye. Ug ang key picture sa letrang Y kay si Yaya. Kinsa ni siya mga bata? Tama, si Yaya. Ang letrang O. Kini ang uppercase O ug ang lowercase o. Unsa man ang tingog sa letrang O, mga bata? Sakto! Ang tingog niini kay O. O. Sabay ta mga bata. O. O. Ug ang key picture sa letrang O kay okra. Sige daw, sabay ta. Okra. Very good. Ang letrang S. Tan-awa asa ang uppercase S. Ug nipod ang lowercase s. Unsa man ang tingog niini mga bata? Yes, ang tingog sa letrang S kay S. Kitang tanan sabay natong iingon ang tingog niini. S. S. Ang key picture sa letrang S kay saya. Kitang tanan, saya. Sakto. Kini ang letrang U. Mao ni ang uppercase U.
Kanipod ang lowercase u. Ang tingog sa letrang U kay U. U. Kita daw tanan mga bata, sabay si Ma'am Myra. U. U. Very good. Ug ang key picture sa letrang U kay unlan. Kita tanan? Unlan. Very good. Mao kini ang letrang K. Mao ni ang uppercase K. Mao pod ni ang lowercase k. Unsa man ang tingog sa letrang K? Correct. Ang tingog ni ini kay K. K. Sabay ta mga bata. K. K. Ug ang key picture sa letrang K kay kaka. Oh, kaka. Very good. Mga bata, kini ang letrang I. Tanawa asa ang uppercase I. Nipod ang lowercase I. Saman ang tingog sa letrang I. Yes, ang tingog ni ini kay E. E. Sabay daw tang tanan mga bata. E. E. Ang key picture sa letrang I kay isda. Kitang tanan mo ingon ta. Isda. Mauni ang letrang N. Kini ang uppercase N. Kini ang lowercase n. Kabalo ba mo unsa ang tingog sa letrang N? Sakto! Ang tingog sa letrang N kay Sabay-sabay ta mga bata. Ug ang key picture sa letrang N kay nanay. Kitang tanan kinsa ni siya? Nanay. Sunod na letra kay ang letrang E. Kini ang uppercase E. Kini ang lowercase e. Naman ang tingog sa letrang E. Yes, ang tingog ni ini kay Sabayi si Teacher Myra mga bata. Yes, very good. Ug ang key picture sa letrang E kay elepante. Sabay-sabay ta. Elepante. Mauni ang letrang L. Tanawan ninyo asa ang uppercase L. Asa pod ang lowercase l. Yes. Ug unsa man ang tingog sa letrang L mga bata? Pagkahawd na lang jud ninyo. Ang tingog ni ini kay Sabayi si Teacher Myra mga bata. Very good. Ug ang key picture sa letrang L kay lata. Nan mga bata? Lata. Very good. Ang letrang P. Kini ang uppercase P. Nipod ang lowercase p. Ang tingog ni ini kay P. P. Sabay-sabay ta mga bata. P. P. Ug ang key picture sa letrang P kay pana. Kitang tanan? Pana. Very good mga bata. Ang letrang B. Kini ang uppercase B. Nipod ang lowercase b. Tingog sa letrang B kay B. B. Sabay-sabay ta mga bata. B.
Very good. Ug ang key picture sa letrang B kay baka. Kitang tanan, baka. Ang letrang G, mauni ang uppercase G. Maupni ang lowercase g. Sound o tingog sa letrang G kay G. G. Sabayi si Teacher Myra, mga bata. G. G. Ug ang key picture sa letrang G kay gatas. Sabay ta, unsa kini? Gatas. Pagkahawd. Mauni ang letrang D. Tanawa asa ang uppercase D. Tanawa pod asa ang lowercase d. Naman ang sound sa letrang D. Yes, ang sound niini o tingog kay D. D. Sabay-sabay ta, mga bata. D. D. Ang key picture sa letrang D kay dalan. Unsa kini? Dalan. Very good, mga bata. Mga bata, kini ang letrang H. Tanawa asa ang uppercase H. Tanawa pod asa ang lowercase h. Unsa man ang tingog sa letrang H? Yes, ang tingog niini kay sabayi si Teacher Myra, mga bata. Ang key picture sa letrang H kay halas. Tanan, halas. Tama. Ang sunod na letra kay W. Kini ang uppercase W. Kini pod ang lowercase w. Tingog sa letrang W kay W. W. Sabay-sabay ta, mga bata. W. W. Very good. Ug ang key picture sa letrang W kay wati. Ang sabay-sabay ta, wati. Pagkahawd. Kini ang letrang R. Mauni ang uppercase R. Upod ni ang lowercase r. Sound sa letrang R kay R. R. Sabayi si Teacher Myra, mga bata. R. R. Sakto. Ug ang key picture sa letrang R kay relo. Sa kini, mga bata, relo. Very good. Ang ulahing letra sa alpabeto sa Sinugbuanong Binisaya kay NG. Kini ang uppercase NG. Kini ang lowercase NG. Ang sound niini kay Sabayi, mga bata, aron kabalupod mo. Ug ang key picture niini kay ipon. Unsa kini? Ngipon. Very good, mga bata. Hinumdumi, mga bata, na kini ang tanang mga alpabeto sa Sinugbuanong Binisaya. Naa ang M, A, T, Y, O, S, U, K, I, N, E, L, P, B, G, D, H, W, R, ug NG.
Wow! Very good mga bata! Ipadayon ninyo ang inyong pagkugi sa pagtuon. Magkita-kita ta sunod sa atong leksyon. Bye!